Яшеллек, төрле тропик үсемлектәре, саф һава, йәйҙе хәтерләтә. Тау-тау хәбәр ботаника баҡсаһында. Өфөнөң иң мөғжизәле урыны, донъялағы иң ҙур лианалар, пальмалар, Ер шарының төрлө яҡтарында урынлашҡан үҫентеләр барыһы ла ошо баҡсаға һыйған. Бында үҙеңде хит илгә ял итергә килгәндәй тояһың. Ботаника баҡсаһы зурайғандан-зурая. Без килгән оранжереяла 600-дән ашыу үҫенте бар. Был үсемлек аҡыллылар бананы. Уны ашаһаң математиканан иң ауыр мәсьәләләрҙе лә сисеп була ти. Ысын. Һәм мин шартмайым, был банандағы файҙалы витаминдарҙы һәм матдәләрҙе һанап бөтөп тә булмай. Мейенең эшмәкәрлегенә яҡшы йоғонто яһайҙар. Тағы бер ҡыҙыҡлы мәғлүмәт, ул иммунитетты күтәрергә ярҙам итә ти. Әгәр ҙә ауырырға теләмәһәң, банан аша. Был үсемлек лавр дип атала. Ошо ағастың майын төрлө дарыуҙарға, беҙ яратып ашаған тәм-тамдарға ҡушалар икән. Тағы ла унан май шәм эшләйҙәр. Бындағы һәр бер үсемлектең үҙенсәлеге бар. Уларҙы медицинала ғына түгел, башҡа өлкәләрҙә лә ҡулланалар. Мәҫәлән, финик пальмаһынан тегенселәр өсөн төрлө туҡымалар эшләйҙәр. Ә коалаларҙың иң яртҡан аҙығы эвкалипт үҫентеһе ағас йыһаздар эшләгәндә һәм төҙөлөштә ҡулланыла. Һәм беҙҙең ботаника баҡсаһына килеүебеҙҙең төп сәбәбе фейхоа үсемлеге. Әлеге ваҡытта ул сәскә ата. Был матур күренеште үҙ күҙҙәребеҙ менән күрҙек. Ботаника баҡсаһында ҡыҙыҡлы үҫентеләр күп әлбиттә, тик бында килгән кешеләрҙең иғтибарын фейхоаның сәскә атҡан мәле айырыуса йәлеп итә. Сөнки был үсемлек сәскә атҡан ваҡытта бик матур, сакура ағасын хәтерләтә. Тик саҡ ҡына һуңланым, сәскәләре яйлап ҡойола ла башлаған. Шулай да күреп өлгөрҙөм. Әгәр ҙә һеҙҙең килеп ҡарарға теләгегеҙ булһа, ашығығыҙ, һуңлап ҡуйыуығыҙ бар. Ошо ҡыҫҡа ғына ваҡыт эсендә Ер шарының тропик урмандарына сәйәхәткә барып ҡайтҡандай булдым. Үҙенсәлекле урынды һеҙ ҙә күрегеҙ. Рәсүл Ниғматов, Азамат Даянов, Тау-Тау хәбәр өсөн.